na urang diampe angke kabalay hari nasanjo abila kaset nang kampe masuk di kaset nang kalimo urang dari Salido ke Pasajo pagi hari kini lekaset nang kalimo kolai kasanang dalam hatinya Oden bilang tadi ya nyolai iyo keninyo mulasi normal langsung keninyo masuk itu nyoba oleh cando oleh kuburan satu tibu inyo dikubur oleh masuk itu kurang sadang manimbun-nimbun tanah badan Oh tampak sekali dek si Norma orang di dalam yo sadang menimbun-nimbun tanah badan menangi Norma nyolai onde tuan oh junjuangan ambu oh sampai hati tuan jo kami lai dilarang oh jadi sopir lai dilarang tuan barangke tapi tuan katangkaju Iko kejadian tibo di kami tuan oh tapi patri tuan rupo iko patri bana tuan dak namu dilarang kaseso jauh tuang malang kami kaseso ojo nasib badan matuan Raja di tanah Taban si mantuang di Bukit Putri kamako laman julai lai ko bake bapi jayona nalataban bake si gantuang ho nalaputri mana kamano badan ko pailai o sarman yona kamalang nasib na oh badan waang lena yo sarman kodek tangi Norma orang tak baabana tapi Salman menangi di kubur bapak bagolek-golek oh di kuburan oh abah Salman tibo hojapui abak mabak mangabak disiko bae oburu mabak tampik disiko bae mari balik bae oh ke padang panjang yo kak mari balik bae ke padang panjang yo bae orang dukung Salman maso itu saudara timbun cendonyo kubur tenturang babalik pulang oh dibawa ke rumah mande Basri oh sinan dan bilang nyolai ndak dirantang panjang bana satu tibo di rumah mande Basri bekat orang nambahnya iko bini Basri nan di padang panganjang iko anaknya kena dos orang itu lekat orang nambahnya sinan dan bilang mande masuk itu kini ndak adoinyo mangecek kajuang bo basuinyo kini babini di padang panjang oh rumambo jangan kau tingke piai oh jangan kau naik itu katonyo mandekan manangi Norma Josi Salman onde nak kanduang Salman oh sayang ibu Lena oh indah ibu huak kawang don na indah ibu huak kaeman don na
yosal Salman naik nak kababako andona Salman ibulen naona manangi norma di alaman mande bakato bagulambe onde piye jan kau menangi juo na urang piye di padang panjang nak taropi kabungui kok dek kau ilalang nanta panggang mana de ambo gurun nanangui mana kok dek kau dapet kau ganti de ambo putui banang salai indah barana piye salamonyom menangi norma masu itu binda oco itu kato mandelande balun taniat nak manuka balun taniat nak mengganti manga itu namande sabu yo mandei Sainggonyo ndak boleh naik ke rumah ruponyo dek laibo kini induk Samang Basri banamo Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau nyo bawa ke rumahnya nan sari itu oco itu bananyo lai ibu hati ndak tabado malang bana nak tibo diwaang mana sedang manjo abang indah mana sedang jawab man kurang lain dah mana kunun kok tinggal jondekan duang kata bayi diwang yo Salman ndak kajadi gadang badan waang don na yon na Latibo di rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau rupanya upik si norma dan nyolai kalau dan bilang upik si norma nyo minta cando karate kok nan salai oh disalang pena maso itu maalun le cando upik si norma nyo buwe le sure anyolai iyo kapado bapak mande nanti tinggal di padang panjang kok suami ambo sudah meninggal mati di Lubuk Linggau itu katonyo dalam suri cuma seketik kamande jo bapak dikatokan kami ndak babalik dolai ke padang panjang yo mandei kami mencari kakak awa ambo mencari si Jaidin iyo kan mama bujang si Salman kamande kini dikatakan sabalun batamu si Jaidin sabalun batamu kakak ambo nang kampung indah kambo jajak kota batamu si Jaidin biar mati deh dirantau orang landekan biasaan saya hidup dirantau percuma balik pulang landekan durang sore sudah langsung ditutui dikirim sore ke padang panjang barangke lainnya dari rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau berjalan ninyo masuk itu sore dikirim ke padang panjang si Norma jo nak kandung berjalan sansai ke mano arah tujuan nindak jale ke mano ado ampu kaki kasinan ninyo berjalan lecando mula masuk itu maalun cando si Norma dan bilang dagang di sinan tak kemana tujuannya mapane inyo baranti
malapa minta sidakah. O menangis Salman anak kandung o ibu. Kamano Salman ibu bau yo buai. O mengawak bajalan sansa ibu. Orang cak balik ke padang panjang bu. Kok le balik ke padang panjang mabu. Oh labia manguak bu. Kadapik juo Salman makan bu. Tapi awak berjalan sansai ke mano bu. Oh mungkasui awak bu. Ibu manja we masuk itu awak mencari. Oh mama waang yo Salman. Mama banamo si Jahidin lena. Oh sejak baumu sabaleh tahun nak. Oh meninggalkan kampung jo ilaman. Nak sampai kini tindak babalik. Oh nak ekon nak batamu mama waang lena. Biar mati di rantau orang biasa sayona. Oh ibu dirantau yo Salman. Biar mati nak dirantau orang dan bilang candonyo kini di mapane inyoba malam dan bilang cando si Norma Josi Salman bala jalan sansai masui itu anta kamano kasih. Oh hati oh ditinggalkan Norma jo anaknya bujang si Salman. Sadang sansai bajalan kaki tolie sure kakak ampun. Oh dan bilang sure ke kampung nentabang malewek-lewek baraba di ate kayu. Oh hari Rabaa dikirim sure masuk di padang panjang Arisa. Langsung lamande manarimo sure dibaca elo-elo dari awal sampai akhirnya menangi gae dalam pondok lah bagian. Oh menangi bapak jomande onde Norma dangakan molana. Oh mengakau turui ati tangkalan omai dajale mati laki kauna. Mengaindak babalik pulang lena kamano rantau ke kawadang lena kamano rantau. Honang kau turui lena kata ni ayo anak cucu ambo. Oh kata ni ayo bujang si Salman bajale laki mati di rantau. Kau manurui ati tangka pulang lana dari rantau lena. Kau pulang lana badan kau yo Normana Ode bilang mande masu itu bindak tabado mamangati anak hilang. O balun batamu kini si Norma pai pulo 100 anak cucu inyo kabaala nasib na badan mandelen na on na
Babala nasibna badan mande cuitu bana molakini tumpak di mande mak tukang lamang saja si norma barangke karantau urang saja indah babalik pulang o lamang naninda olah kulai lamang nanindak lakulai iba itu bana mande kini tumpak di mande tukang lamang tapaso manjojo o monyolai ndema o kadang manggale ke bukit tinggi iba itu bana masu itu tumpak di mande tukang lamang hari rabaa jo hari satu manggale di bukit tengenggi maalun lamande tukang lamang baju buruk kain lausang selendang usang nambah pakai iba itu nasib penangguangan manggale lamang di bukit tinggi manggale lamang di bukit tinggi ba itu bana mola nyolai ndak dirantang panjang bana do lapado satu hari satu waktu itu nama manggale di bukit la tinggi sadang manggale yo lamang juo balam turanggo ate tanggo babuni lamurayate pintu walam ta'azim curi toko dia liele kaba tentang itu o alie kapado molakini bini doktor nyoei maalun labini doktor si Jaidin banamu pi nuraya inur kapasa babalanjo ba itu bana dan molakini netangguang laga upi nuraya obini doktor kana monyo kadem bilang dagang di sinan selop laki tas diambil payung basembanyo lai kabajalan di bukit tinggi pai kapasale nyonarami kabajalan talita katalita talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang satu tibo di kadai lamang bakato lamande tukang lamang ondena o balila lamang yona tapana cando bini doktor iyo kanupi sinurhaya ot dem bilang dagang di sinan masu itu malie mande tukang lamang baju sang o kain lau musang selendang musang nambah pakai satu malie mande tukang lamang tabayang lo mande awak di kayu aro tinggal di pondok o tangah lang ngadang coy kopulo mande banse itu pangana o sinurha ngaya la bagian
Ode ibu mencadi mande nyawago lamang masu itu o mande dangakan molah o lamang mano konde o lamang mande menjawab lamande tukang lamang onde nak kanduang dangakan molah kalau lamang nak nangka ditanyo na ibu hati mande tukang lamang lamang ambo nak lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuek nak di padang panjang dibawa ke bukit tinggi dek buru untuang ojo bagian mana amboko o manggale lamang mandangaka to tukang lamang nyobali lamang o duo kabuang yo nyobali lalamang dua kabuang nyobao babalik pulang ba itu banasin nuraya satu kan tibonan di rumah di kabuang lamang tadi disungkui samu jonasi dotore olah disungkui samu jonasi dotor indak kalamu antaronyo jam 1 lewat sekete doktor lah pulang masuk itu pula naik ke rumah o saparampe jam mandingin ke badan ke makan doktor masuk itu o 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi dimakan raso sakam raso indak kaelok lai tumpak di doktor si Jaidin sudah makan hati lasanang o tampak lalamang o kau bepa adeh lah bagian nyomakan lamang dek doktorku wana urang di padang panjang ke pasar sadang pukul 1 na urang di taduk kabuang 1 nyomakan di doktor lamang tabayang tanjuang ampalu tadiri raso mandekan duang oi nur o kamari kaulan rein o di mano lamang kau bali manurei o lamang di pasawak bali apo katonyo manggale lamang mangkuwei o lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuek di padang panjang dibawa ke bukit tinggi o dek buru untuang jo bagian ba itu mandetu manggale lamang mangkuwe mo bali lamangku duo kabuang mangkuwe o mandangale kato rupo itu manangi doktor si Jaidin onde nuraya dangakan mola kalau ndak salah raso holi dambo ora solamang dekan duang bana manuri rasolamang o mandembo bana manuri o kau kanala tahu juho dari ketek bisa jo mande saja baumu di sabale tahun kampung batinggakan madi sampai kini mande lumba suwo mungkin ko iko o mande kontan o inur Opaila cari nang kapasa baola mande tukang lamang itu lekato doktor Jaidin nindak dirantang panjang bana dan bilang cando sinuraya. Opai kapasa masuk itu bajalan bacapek-capek dan bilang dagang lah sinuraya satu tibo di mande tukang lamang.
Kironyo mande nalapai wakato ka urang sabala di mano mande tukang lamang di o baru sabanta ko inyo barangke kata siun nyo kaja pulo kata siun o satu kantibo di taksiun o sadapo kureta baru bajalan de mae o namande duduk di daresi paliang balakang de aro ongkos nak perayo mae duduk di daresi oh di balakang baju buru o kain lausang yo ma selendang usang nambah pakai o sanggan lamang bapak ciu lah bagian o sanggan lamang bapak ciu indak dirantang panjang bana indak dapet mande tukang lamang babali inur balik pulang ondean ku dangakan molang kue indak batamu dongku mande tukang lamang o ambo cari nyo ke pasar baru barangke kata siun sainggonyo tibo di taksiun sadapo kureta baru barangke menuju ke padang panjang ko iyo itulah mande o Tuhan yolah sansai di rantau orang lah bagian olah kasansai di rantau orang mbak itu bana dan nyolai tumpak di doktor si Jaidin o inur dangakan mola nurai kondak batamu minyokini nur intai dipangakan nang katibo itu katonyo aleangku la doktor o intai di minggu nang katibo dan bilang lamande tukang lamang ari raba apa sa bukit tinggi latibo lo manggalela ngamang onan manggalenyo di sinan iyo di kota bukit tinggi itu bana kawan tadi dan bilang lecando bini doktor nambah namo pi nurhaya opai ke pasar masuk itu oh bajalan tari ke pasar dek lamo lambek tengah jalan tibo di pasar nyona rami bajalan di pasar rami dek lamo lambek bajalan tibo di mande tukang lamang bakato jugo mande kini ondena bali lamang lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu di buwe di padang panjang di bawah ke bukit tinggi dek buru untung jo bagian mangko coiko nasib awak yona Oman jawab cando mula kini si nurhaya Omande dangakan mula
kini cuy kola di mande abi tak abi lamang mande o mande mbo bawo pulang ke rumah mbo yonde odang adek mande jale-jale ambo ingin nak baraja membuat lamang bake mande o lama bana raso o lamang mande landekan duang mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati dibawa mande tukang lamang dibawa babalik pulang bajalan mande tukang lamang duo jo bini doktor meso itu bajalan ninyo ya nyolai kata lita taletai-letai bakacang memanjik junjung kata lita talalai-lalai rupo anggang manjalan gunung tiba di rumah masu itu o langsung lah mande dibawa nang ke dalam dia gie makan mande dulu saingonyo sudah lah makan nindak kalamu antaronyo o doktor lah pulang o maso itu naik ke rumah dan nanyolai o balun dipatamukan doktor jo mandeko nanti kan sudah makan dulu kok nyampang dipatamukan tak jadi suami makan ba itu nasi nuraya sudah makan hati lesanang lama rokok dokter sabatang ngasuk mandulang ke udaro jagolah dewa dalam tubuh nyoba o mande tukang lamang lah nyoba oleh mande tukang lamang bajalan juo dari dalam dek lamu lambe tengah jalan bakato lainyo sinuraya onde angku o junjuangan ambo o iko lamande tukang langamang yo mande tapana doktor si Jaidin ko iyo laiko mande ambo lamarasain de o dirantau orang la bagian ola duduk le mande tukang lamang sinan kan doktor kabakato onde mande dangakan mola manga mande manggale lamang de rupo iko yo mande lamang ambo lamang si junjung tanjuang palu dibuek di padang panjang dibawa ke bukit tinggi de buru untuang jo bagian bako ba itu mande manggale lamang yonde ya pole sabab o karano yo mande mandangale kato rupo itu maden bilang mande tukang lamang kalau itu nang kumudo tanyo mangkue duduk langkue lo elok kambo bukakan sejarah lam kampung ambo bukan di Siko mangkue kampung di Tanjuang Siam Padu dalam daerah Rang Si Junjuang baranak batigo urang nantuo namo si yatim nang kaduo namo si Jaidin tigo jo norma nak kandung samaso kami di kampung mangkuwei o disuruh Jaidin mantan nasi katang sawah dape nyoba main-main sampai nasi basamui gata sampai nyetangani di kakaknya buyong yatim tibo di rumah bola berang pulo mangkuwei
sajak nyambo onala berang mangku Jaidin hilang dari kampung mangkuwe kau sampai kini indah bertamu deku kau indah mencari anak hilang indah sansai dong kue di rantau orang mangkuwe sehingga itulah keteranganku dari amboyong kue yang tak di mano anak kandung manangku mande nang kameja anak kandung Jaidin na kok lai waang oi duit juole na lapatui mande yang tamui na orang di sibulan tei kapasa sadang pukul dua di mano lah Jaidin aduh baju untai lena kopli laman de basan saru lena yo jai idin yo na kopli laman de tidak waang na tumpak di doktor si Jaidin Omalie mande lamana ngiko kensah mande ambo manyambo doktor bake mande onde mande hoi iko Jaidin anak mande lande kanduang iko Jaidin anak mande takajui mande di sinan onde waang mula Jaidin lai duit juang na kecek mande waang lamati lena rindu juang siang malam mana kopiyo kondak dek mencari waang na indak kampung mande tinggalkan lama rasai mande di rantau orang yona lama rasai nak dirantau orang dan bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana onani nur lama nangi pulo yo kironyo mande doktor ba itu bana mula kini lari badaru abi juo bakato doktor Jaidin o mande dangakan molande kok mande kan iyo la batamu aba ambo di mano yonde laiko aba hoi duit juo lande kanduang kok bapak ang masih duit juo na inyo kini di padang panjang kami manyeyo pondok urang mana di padang panjang kok lai aba duit juo adi ambo di mano kini lele lai kok norma oi duit juo sajak baumu 9 tahun nambo tinggalkan kok di mano kini adi ambo kok adi anak nangka ditanyo mana inyo kawin jo anak lubuk linggau mana iyo menjadi sepiroto mayo ruponyo tonyo jatuh di lubuk linggau sampai kini nyo tarui marah-marantau karantau orang ndak inyo babalik lai dek ulah mencari waang mana ndak kababalik adik ke kampung entah di mano di tajelonyo entah di mano na oh si normana ona dan bilang candonyo doktor bakato kausin sopiroto dijapui abak kepada panjang
Oh naik kau to nyolai naik mande naik la dokter upi nuraya naik pulo sopir nak raso kamanyo apir nyalai katingga kota Bukit Tinggi oto menuju Padang Panjang raso indah kaelok lai balik ringan ditanggung sorang dek lamo lambek tengah jalan oh masuk daerah Padang Panjang kata naik hitam oto menuju langsung ke pondok tempat tinggal mae satu tibo nyo di pondok turun lainyo dari oto indak kalamu antaronyo tampaklah bapak dari jauh oh baju buruk sirawa buruk kambui batali nambah sandang kok sirawa sainggo lutui kupiah medan olah merah pulo la bagian bakato mande kajaidin nonde nak kanduang jaidin itu nanabak lena kanduang waang mana menangi doktor nyolai baju buruk sarawa buruk kupiah medan nala merah nyoka jabak dijahidin manangkui kampu kaki onde aba iko jahidin bae mana abak mabae iko jahidin wana abak jangan awak bahagia doso bak oh dari ketek pisah jo abak mabak oh bae oh manangi abak di sinan onde jahidin wa ang lena lai duit juo badan waang mana kece abak nak kabasuo waang lena kiro lai batamu juo nak bamacam kampung nambak tampuan nak oh bamacam kampung nambak liek de ulah mencari waang lena lai la waang nak oh duit juo jahit onde abak dah ngakan mula kok salah tindakan awak bak bari maaf ambo dia abak baik jangan ambo bahagia doso yo baik dibawa bapak mulanan sari tuyo ke kota Bukit Tinggi naik ke oto dan nyolai ndak dirantang panjang bana naik bapak naik laman desa Ratu Upi Sinurhaya ai dokter lah naik lekate oto sopir nyopir nyolai babelok ke Bukit Tinggi di jalan nindak kadietong bacancang tangga lah tigo centang di tingkek tangga tigo tingkek lau dirantang namu panjang dia di puntale nak pendek tibo di kota Bukit Tinggi satu tibo di Bukit Tinggi yo di rumah dokter si Jaidin lah sanang di dalam hati tumpak di dokter si Jaidin indak ke kita rantang panjang ka dicari adik oh masuk itu oh mande jo bapak tinggal di rumah bo mencari adik kang ngandung oh barangke dokter jo bininyo tigo jo sopir masuk itu ka menuju kota Paleh Bang Tuan
nuju kota Palembang lanai candonyo Dr. Sarato Upi Nurhayati gojo sopir le maso itu wati betambah mamang kamanuju kota Palembang mbak itu bana dan molakini ganti-ganti kama bawa otu indah direntang panjang bana kita tinggalkan Dr. Jaidin toli normanan di jalan sadang sansai dirantau orang dua baranak jalan kaki kadang makan anak kadang indahlah bagian kadang le makan kadang indah ba itu bana mulaki nia dola pado satu hari dari pagi baru le makan anak manangi maso itu indah dirantang panjang bana ibu mangawak bajalan sansai bu mari pulang bu ke padang panjang bu kok lai di padang panjang bu kalabi-labi olah mangwah bu kadape juo Salman makan mabu tapi kini awak lah sansai bu pari lapa bu pari awak lah apa yo ibu dek lamu bajalan kaki tampak sebuah lapau nasi nyobaranikan meminta nasi gak sabun kuih tumpak dek urang nambah lapau nyoagi nasi sabun kuih nyoagi iya masu itu nyokan duduk kana langang tumpak dek inyo bujang si Salman satu duduk inyo di nalangan jamaah sadangkan duduk di nalangang cuitu bana molaki nindak dirantang panjang bana satu tampak nasi babungkui balun tercapai basuh tangan nasi nyo ambil dinakaan duang nyo suwok nasi masuk itu tasadu-sadu anak makan maliek laku anak kandung nyorao anak joi mato coiko la nasib Salman awak dirantau mana coiko nasib badan awak lena yo Salman kok layado abak wang nak lain dak jadi coikon boleh batamu mamak Jaidin lain dak jadi coikon sudah makan hari lah malam bajalan kaki semkini masuk itu dua baranak nyolai tersorong ke kota Palembang satu tiba di kota Palembang ponyo kota Palembang yo daerah rawa-rawa malang tak dapet ka ditulak muju tak dapet ka diraih anta malang antanyo muju la malang tiba de inyo dapet sakit sinorma samalam tu dek lai borang Palembang nyobawa ke rumah sakit kota Palembang sainggonyo tiba di rumah sakit di Pareso cando di Dr. Abdul Munafah nama Pareso sakitnyo iyo babayo bana malaria terfikal bana penyakitnyo manangi cando si Salman ibu jalamu ibu sakit bu jalamu ibu sosak ibu yo siapa Salman ibu tinggalkan yo ibu ibu rupanya ditanya namo maso itu siapa namo jogala dek kau sedang bansek banambo banamo Sinorma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia takaji Dr. Abdul Munaf
ko iyo kan iyo mula anak di bapak si Ghazali, anak di mande si Umiyah, si Jaidin kakak kandung inyo dari ketek pisah jo kakak. Ko iyo Jaidin kakak kau samo sekolah jo ambo di Batangawi. O adi ambo mula kironyo kau la normal. O adi di bube elo olah di pasan Ramuna pulang ke rumah, Ramuna capek datang ke rumah sakit. Adik Jaidin lah basuh tapi sadang di rumah sakit, sakitnya sadang babayo malaria terpikal bana penyakitnya. Lah datang inyo maso itu indah dirantang panjang bana, ruponyo lah tibo pi Ramuna lah basamo-samo di rumah sakit. Oh indah tabado mamangati sakit naninda namo cegak lah bagian. Sadang kok sakit juga. Oh masuk lah BA dari Padang, turunlah dokter si Jaidin langsung ke rumah sakit masuk itu. Ditanyakan nama no Dr. Abdul Munaf, tentu orang lagi tahu masuk itu orang hantakan ke tampek dokter cuy itu bananya. Oh lain. Oh indah kalamu antaronyo batamu dokter si Jaidin iyo jo dokter Abdul Munaf. Oh indah na lain kanyo tanyo bakato dokter Jaidin lai kok batamu adi ambon dan nape. Oh menjawab sinan semaso itu ko inyo si normal lai basuho tapi inyo di dalam sakit parah. Oh sadang dirawat mula kini itibo sekali si Jaidin inyo calik kiru adik kandung sinan dan bilang si normal masuk itu. Onde Kak Jaidin japui lamboka O kakak japui lawak kae cuy itu bana masu itu sadang maimbau kakak dan bilang dagang si Jaidin marau kabake adi onde normal. Oh iko Jaidin oh kakak kau madi iko Jaidin oh kakak noma oh dari ketek di pisah jo kau madi oh dari ketek pisah jo noma lagadang kau dapet sakit menangi noma nyolai onde kakak dangakan mola ko iyo iko kakak Jaidin latalambe maka kakak batamu kaei oh latalambe kakak basuo maka mungkin indah kaelok lai maka kok nyampang singke umu ambo kok nyampang sampai aja lulah iko adola na ambo si Salman namonyo kini kok nyampang ambo da olu abekan nana elo yo mandanga kato rupo itu jan itu nang kau sabui di jan itu nang kau baco dari ketek mula pisah jo kau lagadang mati ke kau sabui.
Ba itu bana dana nyolai ndak dirantang le panjang bana. Ode bilang dagang bisinan, o anaknya pangku dek si Norma sawah gadang di lubuk bayi padi sarato juga manyu. Ajalullah bilangan sampai si Norma mati jo ajanyo. O manangi dokter Jaidin, onde di eno masa yang kakak madi dari baumu 9 tahun. Kau bertinggalkan labatamu kau rupo kini madi balun kau kicok cari kakak di balun bakicok kepeng ambo nang kau mati rupo iko sampai hati di hono majo udah madi ado semua di ladang nak boleh menumpang mandi kok lay baumu sama panjang kudian batamu olai oh barat kira jodi osa malam di batang hari sainggo iko mola dolu lasa mo sanang dalam hati Allah ya la ila dosana oi lasa mo sanang dalam hati tinggi bukit si kayu mana bila tarang tadi atenyo tinggi la bukit kayu mana tarang tadi atenyo kalau tuan kolenyo sana lamo lambe batamu juo kalau nyo hati samo sana lamo lambe batamu juo rami balai de palo banda rami de anak mudo-mudo limola kaset nan diputa baru kasanang kiro-kiro Allah yola ilande alie barulah kasanang kiro-kiro Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Baati Sabah sana dulu batamu pulo Sabala sana nanda olu kemudian nari batamu pulo gaba-gaba di laman tansi di laman rumah Malin Sultan oleh Sabah malam kini hujan jo pane babalesan Allah yola ilarang kampung oi hujan lajo pane babalesan apenan dari kayu kale anda manjalang simpang tibo apenan dari